sani bwthai abo naina di kam ke screenshot bui norok abono seinai mano norni bai kam ke khai tongo video no first class naichong de tebo kam norno phunuknani bagui thangai tongo hingke chwng tabuk kaisa waino nailiano tei kaisa hingke abo abo norok sui narwgui tagui mano omo gra bo sidra hai phano takhang ke onek naithok se ang nukmani hingke chwng tabuk tei kaisa naili o gana kotor khe phunuknani kosto wngnai omai chikon o norni bagui suyui video khai tongo ang kotor khe phunuknani hingke mitima hai rok abo hasik clear haike norok nukla khnai nainai je norog kaham khe sui narwgui mano.